Hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw chi awˬ, lawˇ pfuhˍ a pi teˇ ca, awˉ k'aˍ hawˇ g'a law ceˇ k'oˆ ve. Awˉ k'aˍ hawˇ g'a leh, mvuhˇ hpeuꞈ hk'e kaꞈ leh lawˇ pfuhˍ a pi chi nyiˇ g'aˇ cawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ceˇ k'oˆ ve. Hk'awꞈ nyi hk'e htaˇ ca hawˇ g'a leh le. Shawˉ awˬ k'o 10 pun teˇ pun yuˬ veu leh awˬ bon yehˬ awˬ yuˬ k'ai cawˇ ve awˬ pa taw, paw htaꞈ awˬ k'o tiˇ liˆ tiˇ liˆ te beu a ve ceˇ, meh htaꞈ awˬ kaꞈ hk'awꞈ hk'e te k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, tuˬ tuˬ mui mui te mui chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ, meh htaꞈ awˬ chi awˬ, paw htaꞈ awˬ geh laˬ ve ceˇ lawˇ pfuhˍ geh. Lawˇ pfuhˍ, ngaˬ huiˉ maˬ taˇ g'a ve hk'e ceh ca yuˬ piˇ aˉ loˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh zuhꞈ muiˉ k'ai ve ceˇ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ lawˬ k'o, ngaˬ hui 10 pun teˇ pun aꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha geh na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve k'oˆ ve, 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui na nyi hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ a ve le. G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui g'a ve hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui a awˬ bon naˍ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yehˬ k'a hk'aw ca jehˬ daꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a dawˇ nawˇ a ve cawˬ, chi ve cawˬ G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o chi ve htaꞈ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve pa taw leh ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma sha laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui maˇ chaweh, ngaˬ hui g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le te laˬ ve cawˬ, ngaˬ hui teˇ co-e htaˇ ceh ca te laˬ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ piˇ a ve pawehˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve chaw G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suh ve awˬ ceˬ te chehˇ ve a shiˍ tawˆ ve laˇ leh, yawˇ gu piˇ a ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ hui te tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ hui maˇ g'a caˇ sheˍ htaˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ mawˇ yaꞈ nyi hk'e le meh mvuhˇ nawehˬ chi awˬ chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law le. Chaw hpawˇ nyi yaꞈ a k'o, ti mi lonˉ daꞈ jeuˬ cawˬ law. Mawˇ ti mi awˬ k'ai leh caꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ g'a ca g'euꞈ veu laˇ ve ceˇ mehˍ. Caꞈ kaꞈ oˇ ve teˇ kaꞈ g'euꞈ veu laˇ peuˬ law k'o, hk'aw teˇ hk'aˇ g'a yuˬ laˬ le. Bon yehˬ awˬ g'a yuˬ laˬ ve. Taˇ lu piˇ haꞈ ve teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu g'a ve, ngaˬ hui hpu shi g'a ve, maˇ awˬ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ k'oꞈ e le. A shu yawˇ aˉ hk'aw yuˬ k'oꞈ e ve k'o, yuˬ k'oꞈ e a laˇ k'o, yaꞈ shu htaˇ lawˇ pfuhˍ a pi hk'e le na yuˬ hk'aw cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw k'awꞈ hk'e le. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ yuˬ laˬ-oꞈ k'oˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e te leh k'awꞈ hk'e le, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ gaˬ htaˇ, paw hkuˇ cawˬ G'uiˬsha g'a tuˉ taˇ-oˬ. Tuˉ taˇ peuˬ htaˇ, ngaˬ hui ca g'euꞈ leh jaˇ ve k'oˆ a ve le. Chi ve chaw Liꞈ hpu ngeh chaw-e haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ k'awꞈ teˇ hk'aˇ laˬ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve a laˬ ve k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ chi awˬ k'awꞈ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ Aˍkiˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve le. Aˍkiˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ ca ve awˬ hk'aw k'awꞈ teˇ hk'aˇ gaˬ la le k'oˆ k'o, teˇ hkui yawˇ hui chehˇ a ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ gaˬ la leh 1621 hk'awꞈ hk'e htaˇ le, 1621 hk'awꞈ a laˬ, teˇ hkui shawˍ a nyi k'o 403 hk'awꞈ hk'e gaˬ naˉ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ miˬguiˬ awˬ suhˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui ti g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ ve hk'e le, Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui Facebook hk'oˆ awˬ mawˬ tuˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ k'o hk'aw k'oˆ le k'oˆ k'o, Thanksgiving k'oˆ ve le, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve. Hk'e k'o teˇ hk'aˇ te ve laˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ ve missionary chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh gaˬ la ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh pawehˇ k'oˆ ve, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e hk'e te laˬ ve naˉ. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh gaˬ la ve chaw a laˬ 124, 25 hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ co-e peuˬ teˇ co-e te laˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi meh mvuhˇ nawehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nyi a nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, teˇ hk'awꞈ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o ngaˬ ngaˬ maˇ heˆ awˬ le. Teˇ hk'awꞈ k'o, i jawˇ kaꞈ 12 ha pa le, 365 nyi cawˬ ve. 365 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ngaˬ hui muiˬ ti vaˇ ti yaꞈ ve, ngaˬ hui daꞈ ve G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve le. Chi teˇ g'aˇ awˬ bon chi teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ Ngaˬ hui ca k'awꞈ shawˍ a nyi law k'o, ngaˬ hui geh laˬ ve leh shaˍ laˇ. Maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha geh laˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve teˇ g'aˇ pa taw leh meh meuˇ nawehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ a laˇ ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawˆ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui k'awꞈ fuiˍ teh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Meh meuˇ nawehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ jaw k'ai. Teˇ hk'awꞈ le le, lehˬ, leuˉ leh chaw hk'oˆ suhˍ pawˆ teh a ve nyi a nyi law k'o, taˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve naˍ maˇ shiˍ le. Ca k'awꞈ nyi peuˬ a law k'o, chi hk'awꞈ paˆ awˬ nyi a law k'o, laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui k'awꞈ k'ai g'a hpfuhˇ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve a pa taw leh, miˬ paˆ haˉ paˆ le, ngaˬ hui mawˇ jeˬ te a ve luˬ ve sheˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ maˇ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ law k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve a pa taw leh ngaˬ hui caˬ te a ve kaꞈ luˉ baˬ ve kaꞈ cawˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpawˇ law k'o G'uiˬsha ve awˬ bon yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve maˇ jaˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi meh meuˇ nawehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh G'uiˬsha a ma ca k'oˆ piˇ la ve leh haꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ ma ve ngaˬ hui aꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve aꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve aꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ piˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 17 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawnˍ hk'a peu-eˬ chi a shu geh laˬ ve k'oˆ a ve le. G'uiˬsha geh laˬ ve, ngaˬ hui geh laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ a ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ a taˍ le. Hk'e ve a pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh hiˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ paˆ awˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh ngaˬ hui taˇ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, leh ngaˬ hui hpu taˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve aꞈ maˇ k'oˆ, chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a ve chi yoˬ. A shu geh laˬ ve lo le, G'uiˬsha geh laˬ ve a pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw na nyi tuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai a ve Liꞈ hpu aꞈ nyi a nyi law k'o, a ma awˬ lawn le k'oˆ teˇ yanˇ, mehˇchawˇma ve awˬ lawn bvuhꞈ a ve yoˬ. Mehˇchawˇma k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, k'awꞈ hk'e k'ai leh haꞈ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ k'awꞈ maˇ k'oˆ le, peuˬ laˬ htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, mehˇchawˇma k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, awˬ hk'e nehˬ jaˇ-oˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ-oˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shu awˬ hk'e nehˬ ve naˉ le. Leuˉ leh yaˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ law k'o, leuˉ leh k'awꞈ hk'e le shu taˍ nehˬ ve shu nyiˉ ve hawˉ g'a chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ca k'awꞈ nyi a nyi Liꞈ hpu laiˉ taw, awˬ piˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma awˬ lawn yuˬ laˇ leh tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui laiˉ taw g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu awˬ suhˉ a ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn yuˬ laˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh ngeh chaweh ve awˬ hk'aw dawˇ nyi gaˇ ve cawˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ taˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ taˇ ve. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ cawˬ k'awꞈ hk'e le, yaꞈ shu htaˇ Liꞈ hpu g'aw k'ai a ve aꞈ caˉ daꞈ leh, nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve chi k'awꞈ hk'e ma le, kuiˇ pehˍ shaꞈ, nyi ma k'oˆ ve, teˇ pehꞈ hpfuhˇ hk'e ceh k'oˆ ve le. I jaˇ-oˬ ve yoˬ haꞈ ve teˇ g'aˇ. Oˇ ve chaw yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh G'uiˬsha taˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve paw sha paˍ law k'o, yawˇ yehˇ leuˉ yuˬ veu laˇ leh taˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ aꞈ na nyi ve k'oˆ ve le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ hk'e k'oˆ le, laˬ, yaꞈ nyi a shu le shu aꞈ kehˉ hpu taˇ maˇ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e te na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ. Ngaˬ maˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la k'awꞈ hk'e k'oˆ tuˬ le. Shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ ve cawˬ chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ le, paw sha paˍ biˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ aꞈ k'oˆ piˇ ve k'awꞈ hk'e le, maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi shu aꞈ kehˉ taˇ maˇ jaˇ ve cawˬ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ yoˬ. Chi hk'e k'oˆ a laˇ law k'o haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha taˇ ve cawˬ, G'uiˬsha taˇ maˇ laˇ, taˇ i laˇ ve aꞈ maˇ nyi ve aꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha aꞈ maˇ nyi ve le. Nawˬ awˬ bon g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve aꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ dawˇ nawˇ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ haˉ tuˬ, G'uiˬsha chi ve aꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui ve taˇ heˆ aꞈ le. Hk'e ve aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw meuˇ a ve cawˬ mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ hk'e taw taw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Pehˬ shaˍ ehˉ nyi maˬ cawˬ oˇ ve chaw yawˇ a shaꞈ hu tuˬ k'o, ngaˬ hui chaw meuˇ a ve oˇ ve aꞈ kehˉ cawˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ. Te ve pa taw leh taˇ leuˇ piˇ k'o gaˇ ve, ngaˬ hui chaw meuˇ a ve G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ, ngaˬ hui mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ kehˉ ngaˬ hui g'a maˇ jaˇ. G'a maˇ jaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ taˇ piˇ ve, chi teˇ g'aˇ ceh awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw na nyi tuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ laiˉ kaꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai awˬ g'aˇ piˇ le k'oˆ k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ nyi a nyi, haˆ geh le ka naˉ ve nyi maˬ ka naˉ hiˉ maˬ awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ a shu mawˇ k'oˆ a law le. Saˍ lonˉ htuˇ maˇ mawˇ maˇ k'oˆ a law a le. Ngaˬ mawˇ deˇ deˇ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw k'awꞈ k'ai leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui ciˇ paˍ caˍ ma hu kuiˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ g'a hk'aˬ caˇ chehˇ ve chaw, awˬ bon hk'a peu-eˬ chaw a shu geh laˬ ve G'uiˬsha mawˇ k'oˆ a ve law. Oˇ hk'e pa taw leh hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ leh piˇ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ geh hiˇ yuˬ g'a ve chaw k'awꞈ hk'e le k'o teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ na g'a ve pa taw, yawˇ piˇ haˆ ve. 1 Laˍsaˍbaˍ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Nyi a nyi le hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hk'a peu-eˬ chaw a shu geh laˬ ve k'oˆ a ve law le. Ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ bon hpu shi leh awˬ shiˍ awˬ nu teˇ ceuˬ le le chaw G'uiˬsha geh laˬ ve. Mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve le. I jaˇ-oˬ ve, G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ haˆ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. K'o, ngaˬ hui leh chi hk'e te na g'a laˇ law k'o, haꞈ ve chaw G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai le. Ngaˬ hui chi hk'e te na g'a laˇ k'o, na nyi hkawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, piˇ haˆ. Ngaˬ hui leh g'aˇ hteꞈ piˇ haˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ yoˬ. Lehˬ, chi hk'awꞈ aꞈ kehˉ ngaˬ hui muiˬ ti vaˇ te a ve chi hk'awꞈ 30 pun g'a ve leh k'awꞈ 60 pun 100 pun G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Le, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shu htaˇ Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ le, lawˇ nyi gaˇ k'o lawˇ nyi, g'awˬ hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ chi hk'e te a laˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh taˇ luˬ piˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ mehˇchawˇma hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ ve teˇ yanˇ taˇ shiˉ laiˬ le. Ngaˬ hui 10 pun teˇ pun taˇ ve maˇ k'oˆ, hpu taˇ taˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a taˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui shiˉ laiˬ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve pa taw le, G'uiˬsha awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, 1 Laˍsaˍvaˍ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui nawˬ geh g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˬ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ, a shu geh g'a ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha geh g'a ve le. Leuˉ leh ngaˬ teˇ kaˬ le le k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve cawˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve chi htaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve oˇ ve cawˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw mui a ve cawˬ, ngaˬ hk'aw e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw k'ai tuˬ ve chaw deˇ deˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ-oˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ-oˬ. Chi ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a-oˬ ve ceh, ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ teꞈ a laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. Shu hiˆ jaw kuiˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ lehˬ pawehˬ ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ te te le, a shaꞈ teꞈ ve. awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon chi hk'e ve htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve maˇ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui chi paˍ caˍ ma hu kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui heh ngeuˇ muiˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, chi teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpawˇ le le, co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw na nyi tuˬ taˇ cawˬ piˇ. Siˉ lai ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a tanˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ lawˬ k'o k'awꞈ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hpu tanˇ maˇ keu gaˇ, ngaˬ teˇ chi pun teˇ pun maˇ tanˇ gaˇ, ngaˬ bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ maˇ tanˇ gaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma hk'aw na nyi hkawˇ cawˬ ve. A maˇ te leh le, oˇ ngaˬ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ bon kawˇ chi teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ maˇ tanˇ k'oˆ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui a maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ k'awꞈ hk'e le, haꞈ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui tanˇ ve teˇ pawˆ le le cawˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha tanˇ piˇ chehˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui tanˇ piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chi hk'e te tanˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ ve k'o, ngaˬ hui chaw to chaw chaw yaˇ tanˇ piˇ chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'a hpeꞈ te-oˬ. Lehˬ, haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon te chehˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, tanˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui piˇ haˆ leh G'uiˬsha leh ngaˬ hui tanˇ haˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve cawˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ haꞈ ve k'o, haꞈ laˇ law k'o dawˇ nyi haꞈ ve cawˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve law k'o, nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ aˉ piˇ leh piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a k'awꞈ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ tuˬ le, naꞈ laˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Le, taˇ luˬ piˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ leh tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ luˬ piˇ. Le, ngaˬ hui tanˇ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha tanˇ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw tanˇ piˇ ve hk'e le tanˇ tuˬ, a miˬ g'a suh sheˍ law. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ le, ngaˬ hui tanˇ ve cawˬ, mehˇchawˇma chi teˇ g'aˇ geh hiˉ shiˍ g'a ve cawˬ ma le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui tanˇ ve cawˬ, ceuˇ caˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ 44, 45 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ teˇ moˍ tiˉ te leh, mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ geh yehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, a shu yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, hkanˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, loˍ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun tanˇ maˇ k'oˆ, bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw tanˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, a ma awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ pon, ngaˬ hui kanˉ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ k'oˆ a laˇ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw g'a yehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ hpfuhˇ g'a keu cawˇ ve le. Iˉ kaˆ hpfuhˇ g'a keu cawˇ ve, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ngaˬ hui g'a nyi haꞈ shaˉ cawˇ ve, leuˉ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui leh maˇ tanˇ law k'o, ngaˬ hui ceuˇ caˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai gaˬ tuˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e ve awˬ pa taw leh haꞈ ve teˇ yoˬ, ngaˬ hui tanˇ ve teˇ pawˆ le le, chi hk'e te dawˇ nawˇ leh tanˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tanˇ ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui geh chaw awˬ g'aˇ nuˇ ve, teˇ pawˆ htaˇ ceh peu-eˬ la yoˬ mehˍ le. Saˍ lonˉ htoˇ ma k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ shawˉ kaꞈ caˍ laˇ ve leh mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ cawˬ ve ce yawˇ k'oˆ leh le. Oˇ hk'e pa taw leh taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, teˇ naˍ riˍ k'ai-o kaꞈ. Hk'e k'o teˇ pawˆ htaˇ ceh haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw chi awˬ haꞈ g'awˇ jaˇ ce k'oˆ ve, oˇ teˇ hk'awꞈ chi awˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ ve pa taw leh, haꞈ g'awˇ jaˇ leh k'awꞈ hk'e te le k'oˆ k'o, shu k'awꞈ hk'e te le k'oˆ k'o, ca hk'a yuˬ leh ca piˇ la ve naˉ. Hk'e te leh awˬ shu g'uˇ suhˍ huˉ a laˇ ve, ca hk'a ca yuˬ la ve cawˬ a shu hehˉ le. Ca hk'a hawˉ shehˍ ma law ce k'oˆ ve, shu g'uˇ suhˍ ca huˉ la ve le. Shu pehˍ piˇ ve a ca yuˬ la ve. Laiˉ pawˆ lawˬ k'o haꞈ ve te-oˬ, haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve cawˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ gaˇ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ piˇ tawˆ-e ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o ngaˬ hui hk'aw k'awꞈ te le, na nyi hkawˇ cawˬ maˇ ve k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui k'awꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ le. Chi hk'e te na g'a laˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tanˇ piˇ ve cawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw na nyi tuˬ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui leh maˇ chaweh k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve le. Hpu taˇ taˇ ve maˇ k'oˆ le, 10 hpu teˇ hpu tanˇ chehˇ maˇ k'oˆ, leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon chiˇ mvuh pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, chi ve chi a ma awˬ pon le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ taˇ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ k'awꞈ k'oˆ a le, nawˬ hui geh a shu chehˇ tuˬ k'oˆ a ve le, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ. Nawˬ hui geh a shu chehˇ tuˬ sheˍ le, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi. Nawˬ hui geh a shu chehˇ tuˬ sheˍ le, mehˇchawˇma. Ngaˬ hui tanˇ ve teˇ pawˆ le le, chi teˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ taˇ luˬ piˇ le. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 29 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le, hk'e te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ dawˇ cheˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ baˬ awˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'ai tuˬ, yawˇ hui dawˇ cheˇ leh ga piˇ tuˬ, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve haꞈ ve te-oˬ. Hk'e k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw mui a ve kaꞈ, chi hk'e te na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ ve chaw, haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon, yaˇ cuˬ shi awˬ pon, mehˆ ve chawˇ ma awˬ pon, ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tanˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui maˇ tanˇ law k'o, shu ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ leh tehꞈ k'ai maˇ g'a le. Ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui k'ai leh g'a ca maˍ e ve k'oˆ a law le liꞈ hpu hk'aw. Ngaˬ hui k'ai law k'o, yaꞈ k'aw hpfuhˇ cawˬ, naˍ manˇ hpfuhˇ cawˬ, laiˉ ceuˬ hpfuhˇ cawˬ, k'ai paˍ cawˬ, hk'e te a laˇ kaꞈ k'o hpu g'a yehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a tanˇ ve leh chi ceh maˇ heˆ sheˍ haꞈ ve te-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ a laˇ ve, kaꞈ teˇ geh tanˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ geh kanˉ teˇ geh hoꞈ te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui aˬ ma g'a hpfuhˇ tuˬ naˍ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ htawˇ ngaˬ hui ponˬ laˬ g'a ve. 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui aˬ ma g'a hpfuhˇ naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ luˬ piˇ. Nawˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ mehˇchawˇma hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ piˇ haˆ, G'uiˬsha taˇ haˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh maˇ chaweh gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve biˇ shiˆ ve awˬ bon, 30 pun, 60 pun, awˬ ha hpu gaˬ htaˇ hk'a gaˬ mehˬ meuˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ awˬ bon jaˇ.